Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist. Oh, una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey for enter my space, na so I dey carry am dey go. My correct, correct people, my ogbonge people, make una come hear matter o. Tori don boku unto be say wahala dey say e no dey finish. My country people, trouble dey o, make una come see matter. Hey, hey, hey. Of course, now my people, the trouble dey always dey come from our proud polygamist house o, wey dem dey call Yul Edochie. My people, no be small matter o. The number one talk about Isimili Ojofo. Hey, hey, hey. Eze Dige. Abi na Eze Digbe, I no know which one I wan come put now. My people, no be small matter. E don red for the Kperaga industry unto be say there shall be no peace for the wicked. My people, make una come see wetin don fall again. Meet Judy Austin and Yul Edochie unto be say competition don land dem for wahala. E don make dem go enter where dem no enter. My people, no be small matter o. Of course, now when dem dey compete with the beautiful Queen May himself, the elegant queen, the one and only, who dey zuzu, who dey talk there, na only she. My people, no be small thing. If God give you crown, there is nobody that will bring that crown down. E no dey happen. Except say na man na give you that crown before, they can take it back. But once God don give you crown, say you are a queen, nobody go fit take am. Inside pain, inside disgrace, inside shame, na God for give May crown o. But I no know why Judy Austin and Yul Edochie dey try to bring am down. Dem no know say e no go work. No matter how dem dey try, my people, they can't bring this lady down. No matter how dem dey fight, they can't be in her standard. They can't reach her level. My people, una know say some days ago, na we see say Queen May, you know, put on one video where she dey, you know, for dey do advert na for this Nollywood lady wey she dey work with, wey dem dey call Amma, abi wetin be her name again? Ehen. So una know say Queen May come do a little bit of video na there everybody come say, "Ah, this woman get potential. This woman get, she get skills, she get talent." A lot of people just say, ah, dem no know say May even dey, you know, dey vocal like this. Dem just dey feel say na that shy, shy woman na she be, my people. Na so this thing, e come go extra mile. Say, ah, May wan take over Nollywood because this lady, the way she dey go so, she's getting it, she's going, she's a go-getter. You understand? Anywhere where she venture, ah, that place must break through. My people, na so we come dey talk am o, na so we come dey hear. Wetin we wait for? Una know competing na, una know na. Judy Austin and Yul Edochie, dem must compete. May no be like say May just take over the screen. Of course, she don take over the screen, but dem wan still, you know, chase clout to make people know say, ah, we are still here o. Make una no just forget us o, because say una see Queen May. My people, no be small matter. Na we see say Yul Edochie and the so-called Amoeba wey dey carry dey go. Na two of them we dey see say dem dey show us say Judy Austin now don become director. Ogini kwa, no be small thing o. Say Yul Edochie come the location. My own talk for this thing say Yul Edochie no get work. Why e be say if you dey do the location, na so na Abuja una dey stay. So Yul Edochie go just comot from Abuja, come go meet Judy Austin. Anywhere wey dey do location now, you just go dey. Why una dey deceive una sef? Why una dey lie? Why una dey lie? Wetin Judy Austin dey direct? Abi no be the person wey you say you dey role model? Okay, you don role am model am to this thing director now. When she don dey say cut, action. Wahala dey, my people, no be small matter o. They say Judy Austin don become director o. And Nollywood, my people, now, May was in shock as we take hear the matter. Say Nollywood say dem no recognize, wetin dem dey call am, Judy Austin as any director. That a lot of people just dey go dey direct movie, say dem dey director. Dem get people wey dem specify, wey dem know, wey dem register as director. As Judy Austin be, she is not a director. So whatever she dey do there, maybe she just do am just to get people attention. Because why now? May don carry the screen, May don carry the attention. So for them to drag the attention come their side, they need to do something. My people, no be small matter o. So why dem dey drag this woman? Why dem dey do competition with this woman? This woman no really know whether una dey exist. Anything una dey do, this woman is not aware. E no get anything wey dey do. Because you see say this woman that day, she dey do advert for property for people. She dey, you understand? She come even be brand ambassador for one agent like that. Na so you and wetin dem dey call am, your bag of beans wey you dey carry. Na so una don open una agency o. Na so una don open una this thing na office na. Isimili, abi no be Isimili Global Company una call am. We no hear am again. We no see am. Una advertise, advertise, we no see. Na only so that we come see. Is that, I no understand. Why be say anything wey this woman do, una go go back, una wan copy am again? Are you guys not ashamed? This lady was in shock as they tell am say Judy Austin is not even recognized as a Nollywood actress sef, papa. Dem dey select Nollywood actress. Where Destiny Etiko for dey talk, where all these even upcoming actress dey talk. They say Judy Austin no even dey those rank. Talk loud say na director matter im come dey do now. Ai, my people, shame and disgrace not good o. Wetin you say you want to pepper person now? See information wey this woman come get now against you. See how they come disgrace you to this woman now. So how you go feel? Well, these people, you can't shame them now because they are shameless. Judy Austin and Yul Edochie, they are both shameless. So there is no way when all this kind thing go dey do them, because why? All they want, they want chase clout. All they want maybe say na then they dey see. My people, no be small matter o, no be small gbos gbas. But una trust Time Gist now. Na correct updates now they drop the call give una. As I dey hear the matter, I no dey lose guard o. I dey carry am dey come here because we no send Judy Austin and Yul Edochie market. We no send them o. Na two of them go market, say they wan go buy something. So anything wey they see buy, they go carry am. Because na dem dey look for the trouble of this woman. Na dem dey try dey copy this woman. This woman no get una time. Una never do one thing. Mo come see say, ah, May, why you still go do that thing? Because you just see say Yul Edochie and Judy Austin just still go do. Na im make May go do. There is nothing, nothing dey now. Wey we wan talk now, wey we go show now say yes. Ah, na wetin Yul Edochie don first do and the so-called bag of beans wey dey carry dey go. Na im, my people, e no dey. Una dey see say the whole matter, e get as e take dey say, the kind karma wey e go pay, when e don dey, whether e don dey pay sef, don dey pay Judy Austin and Yul Edochie, no be small. But they dey feel say, no, it's okay. You don't know us, you are judging us. You don't know us, you are judging us. Look who we have here. Isimilo Jaffa came to support his wife. I love you forever. My people, wahala dey say e dey. I love you forever wey you dey talk so, May first talk am o. Abi this na you start am? May o, she had shoulders to cry on. I dey tell una for here every time. But Judy Austin, your own, ah, you go shook hand for her, you no go see tears no go come out o. You go cut yourself, you no go see blood. No, your own go too, e go too sour for your own. But you just dey feel say now you are on top, you are getting all the love, attention. My sister, enjoy it while it lasts. Because why? When the nemesis is coming for you, ah, e go too shine. No, my sister, I no lie you. E go too pepper. My people, una dey see how the matter dey be. But before I go continue, my correct, correct, ogbonge people wey dey the house, make I greet my people wey dey the house. How una dey, my country people? If today na your first time wey you dey degen pass YouTube coming across my channel, or you don dey watch me for long, you still dey think, make I subscribe or not? Abeg, I lead down for here. Make you do me favor, make you hit on the subscribe button, put on your post notification bell on. If na Facebook, make you press the follow, so that whenever I upload new video, you go be the first. Make e no be say na last you come dey carry. Because here, we dey share all the jollof rice, all the goat meat, everything for here. As e dey hot, na so we dey throway am here. All the latest gist, e dey here, na here we dey throway am put. My returning gist, twale twale for now. Una know say I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better go dey follow una. Abeg, my people, make una no forget to share the video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. My people, wetin una see now? Oh yeah, now make we jump for the comment section. Make we knack the tori for there finish. Oh, wahala dey say e no dey finish. Una don see shame again wey don pour upon Judy Austin and Yul Edochie. When they go stop, I no know, but we dey here today to duvaga the matter. My people, as I first talk am, make una stay safe, make una no look for trouble. I go see all of una jejely for my next upload. Una bye bye.